Салам алейкум, аланла, багъалы къарнашларым эмда эгечлерим. Экинчи китапчыкъны этип бошадым. Хазыр этгенме, алыргъа излеген адам. Ёсюмлюкле ана тилде, «Растительный мир» дегенлиги орусча, терекле, кёгетле, тахта кёгетле, мюрзеу, гокка, хансла. Арт джанында тизме, бери сыйынмагъан кёп тюрлю терек барды да. Андан сора ма кёрмегенлеге биринчи китапчыкъ джаныуарланы юсюнден. Инстаграмда страницамы адреси да джазылгъанды. Хаман джангылыкъланы ары салып турлукъма. Алыргъа излеген, номерим да джазылыпды ма роликде. Звонить этигиз. Иншаллах, джаяйыкъ. Ана тилибизни байлыгъын кёргюзтейик, сабийлени юретейик ана тилге, тас болмазча.